السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ إذا في الفيديو ديال اليوم غادي نشوفوا لا كونجوغيزون ديالاش ديال ايفالواسيون اي كونسوليداسيون اللي كاينه في لاباج 165. إذا كومبليت لي تيرمينيزون دو فيتور سامبل. قرينا الفيتور سامبل، تيرمينيزون ديالهم كيفاش كنصرفوا الفعل. تنخليو الفعل متفقين كيف ما هو ياك، وكنزيدو عليه في الاخر شنو؟ اي اس ا او ان اس او زد او ان تي. متفقين؟ اذا الاولانيه شنو كاتبين لنا تما؟ كاينه لي بينيفول بلونتي لي زاربغ، ولكن حنا ما نخليوش بلونتي. شنو خاصنا نديرو؟ بلونتون. لا شنو هي؟ لي او ان تي. او ان تي، دونك شنو غادي نقراوها؟ ال شنو هي الكلمه؟ بلانتي، لو فيرب بلانتي. يلا ايناس. بلانتيرون. حيتاش فيها او ان تي، او ان تي في الاخر، دونك بلانتيرون. سي كلير؟ دونك غادي نزيد لها شنو في الاخر؟ او ان تي. لي بينيفول بحال تقولوا متطوعين. بلونتوران غادي يغرسوا دي زاربغ، اشجار. بوي ايل لي زاروزغون، شنو غادي يديروا من بعد؟ غادي يسقيوهم. يلا تو مارشوري، باش كتسالي تو مارشورا ماشي اي. تو مارشورا حيت لا تيرمينيزون تري بيان، حيت لا تيرمينيزون كتكون اي اس ا O N S E Z O N T. Très bien. Donc tu marcheras, c'est ta mèche, le long du chemin et tu finiras. Bach rat sali finira. Finir. Ah, bach rat sali. V A I. Tu finiras. A. A S. A S. Quand on parle de anta, tu finiras. Entendez? Tu finiras. Non. Pas. Par trouver une grande clairière. متفقين؟ كيقول لي هنايا غادي تمشى الطريق طويله حتى الاخر، في الاخر تلقى واحد لا واحد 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 الكليغيير طويله نتا كبيره. متفقين؟ يلا نو برون برون دوغون. تري بيان، باش تسالي ب او ان اس. نو برون دوغون، سوف ناخذ دي فوتو، صور. بوندون كو فو غرا vous e z gravirez. متفقين؟ la montagne. montagne هي جبل. سؤال جوج، réécris ces phrases pour t'adresser à une seule personne. غادي نعاود نكتب هذه الجمله بحال كنهضر مع شخص واحد. دونك عاود كنهضر مع بزاف كنقول suivant. معاك غادي نقول شنو غادي نقول؟ tu suis. مع tu كتكتب suis. متفقين؟ Donc je vais écrire suis, S majuscule, suis avec S à la fin. يعني تبع ce chemin, هذا الطريق, pour sortir, باش تخرج des bois, من الخشب. متفقين؟ الجملة اللي من وراها، allez vite, vous protégez de la pluie. متفقين؟ شنو قال لي هنا؟ يلاه بسرعة باش تحميو راسكم من ناش؟ من لابلوي. شنو هي لابلوي؟ لابلوي هي الشتا. دابا غادي نهضر مع واحد، مع واحد شنو غادي نقول ليه؟ تخي بيان. تو protège de la pluie. Donc va vite. تفقين؟ te كنهضر معاك انت. te protéger de la شنو هي pluie؟ très bien. pluie هي المطر. متفقين؟ دابا شنو هي الجملة اللي من وراها؟ فات اها de la
randonnée. Aha, en montagne. إذا اللي هدرت معك أنت غادي نقول في قم في avec S pardon S de la randonnée en montagne. تفقين؟ يلا دابا السؤال ثلاثة. Écris ces phrases à l'impératif présent. تفقين؟ كيفاش الامبيراتيف بريزون؟ شنو هو الامبيراتيف؟ الامبيراتيف هو في الامبيراتيف تنهضر معاك انت نتوما وانتم ونحن تري بيان. دونك وكنحيد لو سوجي كيتحيد. دونك عوض تو في تو فو il faut mettre vos affaires dans un sac à dos. متفقين؟ شنو غادي نقول؟ غنقول mettez vos affaires متفقين؟ dans un sac à dos. كلاغ كنهضر معاكم حطوا الادوات ديالكم لي زافير ديالكم في ان ساكادو. الثانيه tu dois attendre ton tour. خاصك تستنى النوبه ديالك. دونك شنو غادي نقول؟ اتون. دونك امر هنايا اتون ton tour. تستنى الدور ديالك امر هذا. دونك هادي سي اون فراز امبيراتيف. متفقين؟ مصرفة فاش في الامبيراتيف بريزون. سؤال أربعة. كومبليت سو تيكست أن ميتون لي فيرب أو فيتور سامبل. دوما لو فيرب ألي في الفيتور. لا نو إينيس فوالا. دونك لو فيرب ألي كيفاش كيتصرف؟ كنقول جالي باردون كنقولو جيري tu iras il ira. Donc demain Anna j'irai. كتكتب I R A I. J'irai avec mes parents en forêt. Nous le verbe porter je n'angoule nous porterons. Très bien, porterons des espadrilles des espadrilles يعني حنا غادي نلبسو ديز اسبادريل يعني سبرديله سفرجلينا اي دي كاسكيت وغادي نديرو فوق راسنا دي كاسكيت. ما سير لو فير فير شنو غادي نقولو؟ جو في باش ما سير ال ما سير فيرا متفقين اون روندوني افيك نو سي كلير. يلا دابا غادي ندوزو ليكزارسيس 5. Je consolide mes acquis. Entoure la forme correcte au futur simple. Ce soir, je wesh chanterai ou la chante ou les chanteront. Ina wahda fi hadou sahiha. Ina wahda hadou msarfa fi le futur. Futur. Ah. Loula. Très bien. Ce soir, hada el masa je chanterai, ghadi nghni autour du feu. Tafqin? Demain nous gda nous wesh grimpa ou la grimperon ou la grimpe. Grimperon. Très bien. Hintash nous. Vous êtes allé en N. Très bien. Sur l'arbre. Yani ghadi ntalqou f chajra. Sta classe les verbes dans le tableau. Diel deuxième personne du singulier li msarfin ma'a tu, première personne du pluriel li hiya nous ou deuxième personne du pluriel li hiya vous. Ansarf koul wahda ma'a men kayna. Obéissez. Bach katsali. EZ. إذن معايا شمس. تخي بيان. دونك O B I C. ألي حتى هي. زيد. غوندون. مع نو. تخي بيان. بروميير بارسون دو بلوريال. تخي بيان. بخون. بخون. مع دوزيام بارسون. تخي بيان. فوزون. فوزون. مع نو. تخي بيان. Va. Va, m'as-tu. Très bien.
Choisissez. Bravo. Très bien. تبين معنا مزيان حتى نتوما يلا ركزوا معنا مزيان venons معنا نو باش كنعرفوا من كنشوف او ان اس كنعرفها مع نو كنشوف او زد كنعرفها مع فو من كنشوف اما اس كنعرفها ولا ما كايناش كاينه هير ا تنعرفها باللي راها مع تو دي خايبه دابا اخر تمرين سبعه les verbes conjugue les verbes à l'impératif présent à la deuxième personne du pluriel. Je n'ai une deuxième personne du pluriel, il y a vous. Donc, faire, je n'aurais dit une goule. Faire. Là. Deuxième personne du pluriel. Je n'ai une deuxième personne du pluriel. Vous. Vous. Je n'ai une goule, je vous ferez. Très bien. Donc, vous. Ferez. Vous avez compris? Oui, je vous ferez. Vous avez forêt, je n'ai forêt, il y a le rab. Attention, ne courir. Je n'aurai d'un goût. Nous. Nous courissons. Là, la future Inès. Nous. Futur. Ah, le futur. Là, là, pardon. Conjugue les verbes à l'impératif. Là, là, c'est l'impératif. Donc, radin goût. Attention, nous, ne. Attention, nous. Je n'aurai le verbe. Courir. Courir. Ne courez, la, ne courez pas. Ne courez pas. Ne courez pas. Mais le verbe faire, fachnou radin goul, faites. Ne t'affrène, donc là, j'ai cru que c'est le futur, mais c'est le futur. Donc là, y a faites. Ne t'affrène, donc attention, y'a d'où bel. Courez, ne courez pas sur cette pente. ما تجريوش فوق من هاد لابونت اللي هي القنطره متفقين دابا لو فيرب كاين فيرب ايناس ديسوندر شنو هي ديسوندر هي نزاله متفقين دونك غادي نهضر معاكم شنو غادي نقول لك ديسوندي فيت نزلوا بالزربه متفقين ديسوندي فيت ولا هنا لونتمو يعني شنو هي لونتمو هي بشويه دابا هنا سويفر شنو غادي نقول suivre. Ah, suivre. Suivre. Là, quand on parle avec vous, vous. Ma EZ. Donc, suivre. Vous avez compris, l'achetou blédi, ma kanzid EZ, EZ. Il l'a fait, ma chie verbe. Donc, la dernière, prendre. Je n'ai qu'un goulou, prenez. Donc, le verbe prendre, radinidar, prenez. Donc, comme les gens disent, eux aident le char. Prenez le chemin à côté de la forêt. Yani, siro, men tariq li jenb el ghaba. C'est clair? Donc, voilà. Kif ma shftou lyoum, ma shfna la conjugaison. Hadchi kamel wa ibara an résumé, mtafqin dial ash dial dak dorous li shfna mo'akharan. Yani, darour khaskoum tkoun aqlin alyoum bach tqdrou tkhdmou hadchi w tkounou fahminhom btabi'at el hal. Donc voilà, c'est le vidéo de l'aujourd'hui. J'espère que vous avez aimé. On se voit une vidéo jadid inchallah. Tahlaou fraskoum bzaf bzaf. Salam alaykoum.